Fiorella? Fiorella? A casa sono. Cu è ddu va? Chi mi facissi scantari veru. Ma chi è? A chist'ura si veni? E perché ho lavorato io, diciamo, tutta la sera. Ho avuto, diciamo, discussioni. A mezzanotti. Finisci i sera a mezzanotti, i 7 di matina. Senti. I 7 di matina a mezzanotti, pane e Nutella stasira. Ma quale pane e Nutella? Scusa, io travagghiu tutta a jurnata. Io pure. Io vedi che non è che sono sacrifici che sto facendo, io lo so che stai pensando tu, che io me ne esco, picciotti ccà, a sinistra, a destra. Non sacciu comu travagghi. Non è così, io lavoro. Fammi na cosa, e io chi fazzu dintra? Nienti? Ma fai chiddu chi vuoi, t'accattavi sta casa, vuoi dire, più di 1000 metri, casa, sempre ccà, sempre dintra. Più di 1000 metri quadri. Sempre dintra, sugnu, 1000 metri quadri, una prigione. Tu stai tutta a jurnata dintra e aspittassi finu a i 9:30 e poi a 9:30 e poi 1000 metri quadri, a chiami a mezzanotti arrivai. Ma ascolta, tu vieni ogni sera a mezzanotti e fai sempre pane e Nutella vuoi manciari. A sira affettatu, a matina pane e Nutella. E a sira affettatu. A sira pane e Nutella. Aspetta, pane e Nutella a matina. I sira affettatu. Ma picchì non sugnu patruni di manciari chiddu chi vogghiu? No. Sì?